Паян Раҫҫей шкулӗсенчи 9-мӗш класра вӗренекенсем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем вырӑс чӗлхипе сӑмахпа каласа экзамен тытрӗҫ. Шкул ачисем ҫак яваплӑ ӗҫе епле пурнӑҫланипе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. 9-мӗш класра вӗренекенсен пӗтӗмлетӳ патшалӑх аттестацийӗнче вырӑс чӗлхипе сӑмахпа каласа та тӗрӗслев тухмалла. Ҫакна шкул ачисем шухӑшлама, ҫыхӑнуллӑ калаҫма пӗлнине тишкерес тесе йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл экзамен мар, унта хутшӑнма ирӗк паракан тӗрӗслев. Ачасене 4 меслетпе тӗрӗслеҫҫӗ. Экзамен пӗрремӗш ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл. Текста илемлӗ те тӗрӗс вуласа памалла. Иккӗмӗш ӗҫ вӑл текстӑн содержанине каласа памалла, цитатӑсем кӗртсе лартмалла. Виҫҫӗмӗш ӗҫ вӑл монолог формипе пӗр-пӗр темӑна суйласа илеҫҫӗ те ҫутатса параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш ӗҫ вара вӑл диалог формипе, ыйту-хурав мелӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Ача учителӗн, экзаменаторӑн ыйтӑвӗсене хуравлать. Пур ӗҫе те пурнӑҫлама вӑтамран 15-16 минут уйӑраҫҫӗ. Зачет илес тесен 10 балл пулмалла. 4 темӑна та хуравласан ача 19 балл таран пухма пултарать. 9-мӗш В класра вӗренекен Илья Мартынкинӑн Раҫҫейри пӗрремӗш хӗрарӑм летчик пирки тикӗссӗн вуламалла. В годы Первой мировой войны Зверева работала сестрой милосердия в военном госпитале. Там она заразилась тифом и умерла. Вся страна оплакивала отважную женщину-авиатора. Илья тӗрӗслевре пӑлханнине пытармасть. Вӑл Лидия Зверева летчик пирки ку таранччен пӗлменнине палӑртать. Он не такой сложный. Тӗрӗслев йывӑр мар, анчах пӗрех темшӗн пӑлхантарать. Паянтан эпӗ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑннӑ пӗрремӗш хӗрарӑм летчик кам пулнине те пӗлетӗп. Экзамена хатӗрленмен пӗрре те, ӑна ӑнӑҫлӑ тытрӑм. Паян чирленипе шкула килейменнисем тата зачет илейменнисем тӗрӗслеве тепӗр хут пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче е ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.